بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ دواق محمد. Donc نبقاو مع ال module تاعنا اللي هو méthode numérique. في هذا الفيديو ان شاء الله راح نشوفو ال chapitre numéro 7 اللي le titre تاعو méthode de résolution approximative des systèmes d'équations linéaires. Donc بعد ما شفنا في ال chapitre numéro 6 la résolution ou l'application des méthodes directes pour résoudre les systèmes linéaires. On va voir aujourd'hui, dans ce vidéo-là, les méthodes approximatives ولا les méthodes indirectes ولا اسمهم les méthodes itératives. Introduction, en analyse numérique, résoudre un système linéaire, c'est-à-dire résoudre AX égale B, كما شفنا في chapitre numéro 6. Donc, l'idée في هذه les méthodes, c'est résoudre une équation de type f de x égale x, كما شفنا في les systèmes, في la résolution des équations non linéaires, la méthode de point fixe وكاين la méthode de Newton-Raphson. Mais هادو كيحلو les équations non linéaires. Donc, l'idée, c'est presque c'est la même. Donc, نحاول نحلو x يساوي f de x à travers هاد la suite هاد x k plus 1 يساوي f de x k اللي تمثل la méthode de Jacobi. Donc c'est x0 et le pas trop loin. Donc toujours كيما في ال point fixe راح نحطو x0 نمدوه point initial. كذلك هنا في هاد les méthodes نحطو l'approximation initiale x0 هنا راح يكون vecteur ومن بعد après itération حتى نوصلو للحل. Donc l'idée تاع هذا la méthode كيكون عندنا système A x يساوي b, l'idée c'est décomposer A نحطوها بالشكل هذا m ناقص n. Alors A x يساوي b, نعوضو A بالقيمة تاع m ناقص n fois x يساوي b, تولي عندنا m x يساوي n x زائد b. Très bien. Donc multiplier هذا les deux côtés في la matrice inverse de M, تولي x égale m moins 1 nx زائد m moins 1 b وتساوي bx زائد. إذا كان اعتبرنا هذه f de x, تولي x تساوي f de x وهي bx زائد c. Donc, si on arrive à trouver une décomposition de A avec une matrice M facilement inversible, alors on peut mettre en marche un algorithme itératif du type x k plus 1 يساوي bx k زائد c اللي خرجناها بالطريقة هذه. Donc, pour que les méthodes itératives convergent vers la solution, باش نقدروا نابليكيو هاد la méthode ولا هاد la condition هذا راهو très très important. لازم يكون le diagonale de la matrice A doit être fortement dominant, c'est-à-dire en valeur absolue A i يكون لازم يكون supérieur à la somme de A i j بحيث j من واحد حتى ل n ولازم يكون j لا يساوي i, quel que soit i de A jusqu'à n. Donc هذا يمثل la somme تاع diagonale تاع la matrice وهنا c'est le reste. Donc la somme تاع les composants de la matrice à part نحيو منهم diagonale. Critère d'arrêt تاع les méthodes هذه. En pratique, on va dans les itérations jusqu'à atteindre la précision epsilon donnée au préalable. Donc, نحطو l'approximation initiale x0, ومن بعد نحسبو x1, x2, à chaque fois نحسبو en valeur absolue x k plus 1 ناقص x k إذا كان أصغر من أو يساوي epsilon نحبسو le calcul تاعنا. إذا كان mais par contre si x k plus 1 moins x k est supérieur à epsilon, on est obligé de continuer les calculs jusqu'à atteindre la condition. Critère d'arrêt. Les méthodes اللي راح نشوفوهم في هذه كاين la méthode de Jacobi, كاين la méthode de Gauss-Seidel وكاين relaxation. نبداو درك la méthode de Jacobi. On suppose que A et I, diagonale, le pivot non nul, le pivot non nul, quel que soit I de A jusqu'à n, soit le système à trois équations, la suivantes. أول. أول حاجة نديروها في la méthode initialisation، نحطو هنا x1 0، x2 0، x3 0، donc x1 هذا في l'étape numéro 0، l'étape numéro 0، une solution connue à l'étape k égale 0. هذا نمدوه من عندنا. Première itération، donc ال système هذا، donc نخرجو منه x1، هنا نخرج x2، نخرج x3. Donc x1 نحول الاخرين للطرف الاخر، هو b1 ناقص هذا الطرف على a1. Donc ونفس الشيء نجبدو x2 منا و x3 نجبدوها منا، خرجنا هذا ال système هذا في la première itération. Donc x1 في l'étape numéro 1، x2 في l'étape numéro 1، x3 في l'étape numéro. وهنا على احترام x0 نحطوهم معلومين لأنه حطيناهم approximation initiale. Deuxième itération، نحسبو x1 في l'étape numéro 2، راح يولي هنا x1، x2. Donc x1 هذه في l'étape numéro حسبناها بدلالة x1 و x2 في l'étape numéro 0. Donc x1 نحسبوها بدلالة الشيء اللي نحسبوه لهنا، نابليكيوه لهنا، ومن بعد نفس الطريقة الشيء اللي حسبناه هنا حتى نوصل لل k plus 1 itération، نحسبوها بدلالة ال k السابق. Donc الحال نحسبوها بدلالة السابق كيما شفنا la méthode de points fixes ولا la méthode de Newton-Raphson. Donc la formulation compacte راك تاع هاد الكل نلخصوهم في فرد وحده compacte، formule compacte، هي x i x 1، مثلا x 1 k plus 1 يساوي 1 sur a i fois la somme de b i ناقص fois b i ناقص la somme de a i j x j، j من واحد ل n و j لا يساوي ال i. Très bien. Ou bien نحسبوها بهذا la formule هذه. Donc l'algorithme Jacobi الاول x 0 مدوه donné، ومن بعد نابليكيو هاد la formule هادي. هاد les formules تاخذ مليح مع l'exemple هذا راح نشوفو exemple، le système suivant، résoudre le système suivant par la méthode de Jacobi avec epsilon égale 10 à la puissance moins 3، يعني لازم يكون طريقة ال calcul تاعك على ثلاث أعداد وراء الفاصلة. عندنا ال système تاعنا هذا هو، donc a x تساوي b، هذا هي ال a x وهذا ال b. لازم نحققو، لازم نفيريفيو بلي la diagonale est fortement dominante. ما يكونش fortement، ما نقدرش نابليكي هاد la méthode لأنو la méthode ne converge pas vers la solution si le diagonale n'est pas fortement dominant. Donc a i واش يساوي؟ بالقيمة المطلقة 1 زائد 1 زائد 9، donc يساوي 11. A i j، donc نحي هذا، 7 زائد 2 9، 8 زائد 1 9، ما نحسبوش هذا لأنه تابعين diagonale، حسبناهم لهنا، تخرج لنا 21. Donc لقينا بلي diagonale n'est pas fortement dominante، لازم يكون هذا أكبر من هذا، حنا لقينا العكس. Donc la diagonale n'est pas fortement dominante. واش راح نديرو pour surmonter، باش نيفيتو هذا ال problème؟ On doit effectuer une permutation des lignes 1 et 2، on obtient le système suivant. واش راح نديرو؟ نبدلو les systèmes تاعنا، 1 و 2 لهنا، 1 نرجعوها لهنا و 2 نرجعوه لهنا، يخرج لنا هذا ال système هذا. ونزيدو نعاودو نحسبو الاخر تاعنا. كي تعاودو تحسبو تلقاوه لهنا، هنا ما عاودتش حسبتو، mais نقدرو نحسبوه مع بعضنا. 8 زائد 7 اللي هو 8 زائد 7 واش يساوي؟ 15. 15 زائد 9 24، والباقي 1، 2، 4، 5، 7، 8. Donc ال diagonale هنا في الحالة هذه ال diagonale est fortement dominante، donc نقدرو نابليكيو هاد ال système. Donc هنا نجبدو x 1، نجبدو x 1 منا، x 2 نحسبوها منا، و x 3 نحسبوها منا، يخرج لنا هاد ال système. Donc هذا راح نرجعوه كلي x 1، x 2، x 3 في k plus 1، وهذا x k زائد t fois x k. Donc هنا 1، 0.570، 1.30 x هي x k، وهذا نرجعوه لهنا، نحاولو نكريو هاد la matrice هذه t fois x k. Donc كي تركزو برك تقدرو تجبدوها وحدكم هنا. Appliquons l'algorithme de Jacobi اللي هي xk plus 1 يساوي c v t x k. Donc بلا ما تعرفوا هذه قدر من هذه بعد. Donc x un k plus 1 هنا كتبنا هي واحد هنا هذه، donc هذا يكون k plus 1 هنا كل k k k et cetera. Donc on prend comme approximation initiale x0. x0 واش يساوي؟ C ويساوي نهزو toujours presque هذا 1، 0.75، واحد فاصل هذا العدد هذا. Donc نهزو هذا avec epsilon égale 10 à la puissance moins 3, on obtient les itérations suivantes. نتراسيو هذا الجدول: x0 عندنا toujours عندنا x، x1، x2، x3. x0 حطيناه الاول، données من عندنا، donc هزيناهم هذو نحطوهم. x1 واش تحسبها؟ x1 في l'étape numéro 1، donc راح تعوض 1 ناقص 0.125 في x2. x2 هي هذه، 0 زائد 0.125 في x3، هذه هي x3، تحصل على النتيجة هذه، تحطها لهنا. نجي عند ال x2، donc باش نحسبو هذه x2 يساوي 0.75 زائد 0.140 x1. x1 واش هي؟ هي هذه 1 زائد 0.286 x3. x3 هذه هي، نحسبو نحطوها لهنا. نفس الشيء مع x3، 1.333 ناقص 0.220 x1، هذه هي x هي 1 و x2 هي هذه. Donc نتحصلوا على النتيجة هذه، ونفس الطريقة هذه نحسبوها بدلالة هذا وهذا x3، x x l'étape numéro 3 نحسبوها بدلالة x l'étape numéro 2 et cetera. Donc هذه هي la méthode de Jacobi. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوها، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.